Ajan ajan a khan thik kila bot u mo. Ni phat khan bol jo ba kipat a khat ti kha ICU ba la kikoi to in. Le ken kolin mi. Tunia hi thil dang hi pon kan bol diu hi, mi tamtah lung op kaina, phat masa, hapta masa, na, hapta masa, i sopi pau, Pa Lalthum, achunga, itila, achalpanga jotpi kikhen, a inkote chu tunia hi, neokhat kan houpi din, itobang banga hung kisukha ham ti ho. Ahenom tamtah um jeh u chun, in doh jeh u chun, tunia hi kan seikhom hon ding ahi. Amasapen in, he pa nang hi, amaho a dia hi ipi nahi ham na ti hi amasapen in nang hung kisei in lang teng le aban ban chal te. Hi chu ama a ding hi, anu lampa kahi. Anu lampa ma. Hiche hi, cheva in kimu hi hin tua akisuhkhah na pen chu. Hiche pa, akisuhkhah masang ho ahi ipi tia ama hin kivetdapi ti ho hi anei tho am? Ti ho chu bangma boina umlou chu ama chu. Oh, kivetdapi ti ho umlou. Vetdapi le umlou. Achunga thangtom ding koima bangma bol di le umlou. On le kipa me. Ale hiche, kha jotpi kikhet nia hi itobang banga um uva, itobanga amaho hin ina pat a dalha uva na. Iti kah chu itobanga hi hung lhung ham ti neokhat hijongle hin seipeh o. Chapang ho chun, chapang ho jong asuti ni u hi ma. Ni chun amaho le um. He nu le pa te ho chu louvin kakon doh u. Amaho chapang ho ngon tou mai uva, chapang ho chun thil ho ava boipi kal u chu ama ina ama ngon nu siu ahi. Ti chu chapang ho amaho in khat ahi, aum kal u hi, ahet lou kal u ti dan ahe lou mai. Oh. Amasapen ahi kona va mudoh e? Chapang ho khat, Khuplhunsang kiti a, mang khat Pu Janpa chapa aneo jo mo. Ma chun phone hi lou lama, kei u lou lama um eng phone gu, ama phone umpi pen chu mang ding ati, phone la ding ava che le, ava mudoh kha mo. Ni jong ni phat a chu a u te ho chu kou in tin. Ni chu ava et tha ko, a u te hon le ava et mo. Ti chun a chapa, ama chapa neo pen ni le um ahi. Kei chapa neo pen toh. Amau ni letna chu um ahi va. Amau chun ava, amudoh phat u chu alo ji le helou. Ama chapa pa vang chun asuk atung ahi, ava, aphongdoh a, athik kilo kha le abo got mo. Kei chapa pa chun aja da. Bot jeng ki dan le phat lou na mi ti. Ti chu hi. Chair po hel chut sak u ti chom sak u. Police te na va mudoh ma, va et ma va mo. Amau chun ti chu la khoi u. Ti dan a chum chair a chut sak u. Ti chom le. Athi kha le neo khat a dan um deu mo. A chut thon. Ti dan kha hi. Oh, ahile, a insung u hi, anaote hi mi bangja tum ting le, ama hi, ama le pen na hi um ahi ve? Ama chun aji toh, ama toh, achate pathum toh um ahi mo. Acha jeng chu, cha chu guk lam anei ahi. Alen te hi mun chom che ti lo mo. Mi in ho, ani te in po in mo. Ti dan a chu mo. Aloinu le um lou. Aloinu le tuibuk chep a. Kon jingkal matah a kon doh mo. Oh. Ati le pa chi i khat, tua i khat nia police hon investigation an bol u chu, phachom tho va na gel am, ahilou le itobang bang hon doh uva. Neo khat jong. Phat Chomna talou le kahe pon la, amauvin apha det ti dan tah a khol u ahi mo. Akhol u la, ti dan a chu bang adot tu ho le, tu igen ho dan chu adong tho, eidong tho u mo. Ama hi bang tobang mi em ti ho vel le, thuboi laboi mi toh nei em ti ho po. Eidot tu hi tho. Ama umchan le, ama adamlou dan ho eidong u mo. Hiho chu kigen a. Amasanga ama hin damlouna, dammona ana nei tho ham, itobang dammona ana nei ham? Dammona hi achunglam, sungna, achunglam na hin mo. Diabetes ho le nei. Lu asung ho, thinna, heart khu le nei ahi chu. Hiho kha kikaikol in. Adam thei jeng lou hi ti, akeng lam le tha hung nei talou. Keng a che thei lou, insung a chu neocha cha kichon vel vel thei ham ham mo. Ti dan chu hi. Insung a vak jou ham ham, umna kichon thei ham ham chu. Police te hin investigation hilou le, asuijui nau hi, ichan gei hitam ti hi nahet thei em? Chule bang tiang asuijui tadim ken he le he ta kanei tapon mo. Kei eidot tak lou phat a hin. Anunung pen a khan aji adong u jeh chu last hi mo. Jeh khel chu ken asuijui nau hi kahe jui tapon. Henge, tua hi ikhat hospital a ahin poh dan a itobang bana ana poh ham ting le, ichan gei hitam ti hi neokhat hin seipeh le chun na. Hospital a khan a, kei chu lou a kaum a mo. Kahung tung man pu kahung tung ma khan. Apu Son, Chengkon a Pu Lalson loi. A u Biaklin loi in. Ala posuk u doctor a, ala pui u ti chun aum a. Doctor a khan athi kilho bol di kha le, jeh tak a hi boi um in ati thim u doctor te an, ti phat in mun dang de tiu le. U Biaklin khan, he mun dang hile le, idam di le, kidam tho di jeh tak hin hile le, idam lou di le, kidam deh lou di mun dang chu. Asum le pai haksat toh, jeh tak hin bol jeng u ti phat a khan. Ajan ajan a khan thi kila bol u mo. Jeh phat khan bol jou va kipat a khat ti kha. ICU va la kikoi touvin. La kienkol in mite hon. Ipanpina jal u le hin tin ti chun. Sum le pai le ti dan chu. Mi panpi hat jal a ti hele che touvin. Tu tiang a hi chu hou thei. Kal lak lak le hung hou thei. Kal lak lak le chu het chu mumal mang lou. Hile le, tu hi chu ama, adan um deu ahitai. Oh, bang tika pat akho hung het. Kho hung het na hi. Kho het na hi ni 2 vel dan hi chu kho het thim dan um ahitai. Oh. Anatna hoi la dam lam mano ta lou le. Anatna lam hi le chu bang neo khat khat chu adan um deu. Anatna dang chu vang kahe pon mo. Tu kisukhakna lam chu chu. Neo khat khat chu athi si ho po la dok jel u ti dan chu. Dam lam not deu a chu kihe. Amai lam a kha jotpi kha pathum ahi mo. Atukhuk lam a hile khat um ati uva jeh le tak tak e. Atukhuk lam a chu um lou. Achalpang ani mo. Chalpang khan ni ahi jeng. Hitak ti alujang na khat, ti ga ni khat, ti. Oh, tu chu bang tik chan vai ho le dam thei ding ati ve. Doctor te hin chong phat hin na di chu sot deu ngai dei ti uva chan le gyan pu mo. Dam thing a khoi le hung het chin na di chu sot deu ngai ding ahi ti. Adam deu ten ma chu khu le he chin lou mai thei a gyan dan mo. Ati dan chu na kihe. Akivetkol na lang hila itobang bang a hi na vetkol u hinam, sum le pai ho ita chom chom ho. Le pai lam ho hi chu bang gul gul em. Kei jeng vang he mun lam chet hin le ka va che kha po mo. Anu, aji te, acha te ho toh. A u te ho, a pu te ho ka sen jeng a. In lam a hi kei ka pan se deu a, ama cha te ho hi le in a hi ka um khom jeng hi mo. Hi ka chu, a kiat kol na lam ho hi chu. Bang to bang bang a, sum le pai hi le sen ham ken chu hetpi le hetpi lou, dong le ka dong pu mo. Lam jeng chu chu ma ho. Le dot jeng ngai tin. Ginchak thu vak gen jeng chu le. Ngai pon tin la. Min le ngai khok thei tho mo. Mi panpi hat jal in le chu. Hi mai thei a. Amau in le chu. A pu te, a pa din te hon le chu seng ven tiu hin ting tak chu sem diu het sa. Henge, kipa me pa. Mi tamtah lung op kaina ahilou le itobang bang hung kisukha tin le hospital dinmun itobang hitam ti ho hi. Thanom tamtah um jeh a chu tunia video hi kan bol hon ahin, he pa toh. Nang pa, kichibai te kipa me. Phat on tamtah nin su ong pe jeng hi chan chu ka hung kihon thei na hung hin tin. He pan jong, seinom, sahnom, anei a le phat kan pe he pa, achaina ding. Dana jong ngai khok u. Thil kichen lou ho, jong dot chet got teu hoi, ngaito chen. Kipa kuma mi jousen lei khok ngai un. Lei boipi hi ti khe jekin la chung un. Video te ho, la ngaitha tu te, la en tu te ho. Jouse chungin, bon u chungin kipak thu ka hung gen ahi. Hichan chu hi hen la kei gen nop chu. Kipa me hichan chu video kan bol thei nau hi tan te ole.